Shu, shu, pibe, shu. Shu, pibe. Shu, a su casa. A su casa. Fuera, fuera. Shu. ¿Qué tete, hombre? Tete, ¿what? Dile al pibe que se vaya. Dile que se vaya al pibe. Shu. Shu, shu, a su casa. Shu, dile, shu. Shu, dile, shu, a su casa. Dile. A su casa. Shush, a su casa. Ahí se agarra su popis. Rafa, ¿cómo hace el chancho? ¿Y la vaca? ¿Cómo hace la vaca? Oye, ¿cómo hace la vaca? Wow, ¿cómo hace la vaca? Mira acá. ¿Cómo hace la vaca? Mu. ¿Y cómo hace el perro? ¿Y el gato? ¿Y cómo hace el loro? ¿Gol hace el loro? ¿Cómo hace el loro? Así hace. ¿Y el oso? ¡Au! ¿Hace el oso? Así hace. ¿Y la oveja? También hace au. Ya. ¿Y cómo hace el gallo? ¡Kikiriki! ¿Cómo es el gallo, mami? ¿Cómo hace el gallo? ¡Kikiriki! ¿El pochito? Piu, piu, piu. Ya sabe, el pochito. Pipi. Pipi hace pío. Pipi de pío pío. ¿Y cómo hace la vaca? Ay, qué linda vaca tímida. Es una vaca. ¿Y el perro? ¡Wow! ¿Y el gato? Sácate el dedo de la nariz. ¿Cómo hace el gato? El gato dice, El gato. wow, Rafaela, por favor. Ese es un gato bilingüe. Habla dos idiomas. Miau y guau, dice, ¿no? A ver, mira. ¿Y cómo hace la oveja? ¿A gugú dice la oveja? No me hagas reír, por favor. Oye. Ya estoy preocupada, voy a ir a buscar una oveja que diga Gugu. Sí. A ver, mira. Rafa. Te está mirando. Ay, la vaca te está mirando. Vaca. Vaca, V de vaca. Ah. No.